Incwadi enomlomo obomvu. Bathi siyabulela Thahla ngosilayitela la makhandlela. Ikhandlela indlela zakho zibe mhlophe mhlekazi. Kuphinde kungeniswe isithunywa sakho phila naso ngokwenkonzo. Siphinde sithi sihlanganisa nabantu bakokwenu abaphila ngawo egazini ubugqirha bakokwenu. Bathi bayabulela mhlekazi ngoba kwezinye iindawo siyalityalwa bona. Basicamagusha ngoba thina singomavula kuvaliwe kuzo zonke iigona zakwanyathi. Bathi uzucela into kubo ke bengekasuswa kuwe ke mhlekazi. Inye mna into endiza kucebisa yona, uthi ucela ubulumko basebugqirheni. Uthi uzungajiki, uzungajikwa, uzungajikwa nangubani na. Uzungamlibali umama Mbondo, uzungamlibali uThahla wakwaNdayeni. Incinci into exabanisa abantu ke manyathi, ekufumaniseka into yoba uthi wayijonga zingwevu zam le nto ingakwazi ubumbeka, kuba intliziyo ungumkhohlisi ke, utshaba liyakwazi ungena mhlekazi, ze kungangeni itshaba phakathi kwethu. Uzungahamba usoneka ngegama lamaphelane, uthi undenzile wandidala wandidala, kodwa ndingeniswa nazindwendwe, akungeni nabagulile. Linde ixesha lokukhululwa kwakho mhlekazi. Mna ndakhululwa ndisesiphuthumeni, zingena iindwendwe, ndivumiselwa amagqirha aphethe amatshoba, ngoba ndibe ndisithi into yobana imizi ayifani ifana ngehlathi. Phakamisa izinga lenkundla lekhaya, ubugqirha bakho bulandele emva, izawuba ngathi uligqirha elithweleyo phakathi kwenkundla zakokwenu. Sajika ukuthetha ke magqirha asekhaya, sithi sizawunyusa le bhekile, sicenga aba bantu, sithi siya kubo phezu kwenkundla imigqityazelwa yakwanyathi. Ndifuna unongelela ingoma yalapha wena malume. Hayi mani, itshintshe masicamakuhle, ndifuna itshintshe ke ngwevu yam, uyitshintshe. Ndicela umbhekisele esukeni singakazi. Khona le ngoma bendiyongela apha yonyusa ibhekile ngaphandle kwamasiyemba.